Bon, une vidéo zany momba Asambava amin'ny misy Jack Balasy koa. Agnontany Jack baka zay resaka kabaro ataony zegny amin'ny tanàna Sambava ao. Izy mety olo tsy magnano. Zay mba agnontany izy koa zegny tamin'ny daty nitondrasany teo. Agnontany izy moa ino moa raha vitanao? Besa. Zay baka maro le namagna an-tanàna malahelo. Fotony fitan'ny Jack ty loatra zay vahoakany Sambava surtout robo avahavatsika be ambanimbany voro aby io. Agnanaovany zalahy Abezantsaigny. Ya, Abezantsaigny zegny le namagna jiaby. Bon, za mitandegny izy ty zegny. Ke agnontany zay amin'ny vatantegnanao zegny Jackman, vice-président Madagasikara ty. Agnontany amin'ny vatantegnanao za. Mboa ino moa raha vitanao tamin'ny mandat anao nitondra? Mba ambarakony zaka mba vitanao araiky fo ta Sambava tao. Ino fa vahoakan'ny Sambava mangetaheta mboa tia hey raha vitanao. Ino zay symbole-ndraha vitanao volagnin-dreo. Fa reo mba tia hey fa tsy fankarantsegna olo fo zaka ataonao. Izy zay koa fankarantsegna olo, anao premier zegny tsisy olo madigny anao fankarantsegna olo. Ke vahoakan'ny Sambava mangetaheta mba mitady symbole araiky akoatrany donc mbo na kabone araiky mba atao farana ambany zegny le raha. Kabone. Anao mba zay mitady na kabone araiky vitanao a Sambava mba tolora zay akona mba raha zay akona azafady. Mitady symbole vitanao na kabone araiky. Anao boka mahita olo tsy mavita, tsoha zegny anao mbo mavita. Anao na vita. Tianay hitanay eto vahoaka Sambava mangetaheta sady zay amin'ny radio sociaux ty mangetaheta mbo hita zaka mbo vitanao Sambava mba boazy akona azafady. Na kabone araiky fo tianay hita boka abokanao zay he. Fa zay an-tanàna Sambava ao, zay tsy mahita raha vitanao. Ke tianay zegny en personnement zegny anao tompy mivolagna raha vitanao. Zegny farany hely baka WC kabone. Tsara koa fagnontaniagna hafa. Nandeha nataonao eo volan'olo jiaby. Olo mandeha 3,000 olo ny fitahinao. Boka ambanivolo jiaby mahera tanin'ny Sambava jiaby. 3,000 olo. Mahera tanin'ny Sambava jiaby io. Mba nataonao ino le vola. Olo jiaby namtignainao andalefanao en Allemagne, nangalana 900 000 francs par tête. Andalefanao en Allemagne. Iska lohan'olo. O ny mandao fanagnana olo jiaby io. Ny mandafo tokotany misy. Ny mandafo aomby misy. Mandafo raha jiaby reo zegny olo fa sahiragna mandafo raha mba tia zanakandreo mbo tafaboaka. Hey. Raha fa tsy koty nambidy jiaby nambidy tanimbary aomby jiaby lanina lafo fo mba tia gnavotro zanakandreo ireo. Tsy vola jiaby nazonao 900 000 par tête 3,000 olo.
tsisy loso na olo araiky misy Jacky. Tsisy loso ata araiky nataonao nino vola. Nagnaraka zay misy Zambogogno tary, misy 4x4 na nambidinareo 50 millions. Monto nangalanareo vola 11 millions amin'olo. Vola n'olo jiaby nalenao, monto tsy nazon'olo, tomobily tsy nazon'olo. Eska moa karaha zegny matao mampandroso tanàna? Karaha zegny ataony député magnano mizaha aveniran'ny vahoaka. Zegny natao député magnano karaha zegny. Zegny ny fagnanaovana zegny aminao mikatramy vahoaka. Monsieur Jacky volaniko, magnano anao zegny avako. Mbara kony fitanareo vahoaka jiaby magnotany baka zay. Karaha zegny ataony député magnano raha magnano karaha zegny, mangala volan'olo, mamitika olo. Zegny natao hoe député zegny magnano. Zay député magnano karaha zegny. Zay tany député magnano zegny magnano raha tsara amin'olo zegny famitana. Anao boka na volan'olo, vola nalianao amin'olo andeha en Allemagne aby. Anao nivanga 4x4 araiky amin'ny volan'olo jiaby. Fotony olo tsy masaky mivolagna, fotony fitondragna nareo. Ajotsoko hely zinakaty. Anjara fotony olo tsy masaky mitory, fotony fitondragna nareo. Anareo magnano zay raha tianareo tao. Anao zegny magnategna beky Jacky. Vahoaka ny sambava zegny anao tsy manao ravoravo aminao. Tsy ravoravo reo fa tsy manegna hery sady tsisy raha mety ho vitanareo. Fotony fanjakana nareo vahoaka olo fa sahirana koa tirenao, vorirenao, katramoenao. Tsy masaky mitogna fa nareo tompony fahefana. Zay zegny ny afatra. Ny afatra ny tompy tanàna nambarandreo zahay fa reo tsy masaky mivolagna fa ko mivolagna reo gadregna. Regninao fitoriagna zegny fa zany mpagnatanteraka tiandreo he. Karaha zegny ataony député magnano zegny mikatramo vahoaka. Azovy ny losonao andafy 900 000 par tête. Volan'olo jiaby nalenao. Zambogogno na avy teo ataonareo tomobily jiaby monto, tsisy olo nahazo monto, tsisy nahazo tomobily. Volan'olo jiaby azonareo miaraka olo mivolagna menansenao. Nahagaga anao mahita merany sambava tsy magnano raha. Efa anao magnano ndraiky mamorery vahoaka. Mba tsara koa ny mazava ramose, mba azava aminay koa fa zay mangetaheta tia he fombanao. Fotony toetrinao izy nambarandreo zahay io, izy nambaranay aminao eto io, narignesanao izy. Asa ino raha volagninao ngia? Mba koa patronao amin'ny tany asanao tompony radionao igny, Amboalambo igny, regny koragnanao jiaby ngia. Patron Jacky tompony radio iasany igny, koragnanao jiaby regny ko anao mivolagna zany. Tsamaranao moa anao mivolagna io moa tsamaranao olo aby makatianao. Zay tiny tiandreo fa tsy anao. Ngia navinisy raha fa masikiny igny tompony radio sambava io. Regny koragnanao fa moramora anao Amboalambo laty karany la tsy manjary le namboa reny io. Patron Jacky io regny koragnanao fa za tsy mijery anao ngia. Sakafonao marandrainy zegny. Patron Jacky ni namboa reny anao koragnanao regniko.
Zeng sakafo mety magnevanao zegny. Tengeny mamanao ko pagnampiny. Jaky mitambitamby anao fa tsy za. Sakafonao zegny, hoaninao marandraigny zegny, kasorotonao. Mangetaheta aminao zay jaky tiany regny koragna zegny. Valia kony, raha mbo vitanao sambava mbara zay. Na lavaka kabone raiky namboarinao, kabone raiky farany ambany grade namboarinao mbara zay eo. Fa sakafo patronao fa nambarako anao igny. Patronao tompony radio io. Karaha zegny edy zay, afatra mandeha aminareo zegny. Aminao jaky vice président.